Nah, Jok, kau rewangi aku dulu. Kito nonton launching motor baru. Nah, ini baru bagus. Nah, sekiro motor yo bagus, langsung kito beli. Lah malu jalan kaki main. Oi, gempor kaki, nah, coy. Tahu. Ngapo kamu? Kita lagi banyak lemak ni, beli motor baru dah. Ini jalan kaki, coy. Is. Nak ke mano kamu? Nak nonton launching motor baru. Oh, mano sih kamu, Bang? Bebener, At, brosur lagi kardus cak ini. Sudahlah, yang paling bener itu pilihlah Nmax, At. Bangga punya Nmax. Kagek pas launching besok keras, pas diadu dengan Nmax, baru dipakai 1000 kilometer, radiator rembes, CVT berisik, shockbreakernyo bunyi, becak lagunyo DJ Sodik. Aku pula kena. Ya, sudah lah, Bang. Koyak gue tidak penting ini, Bang. Bang, mana motor? Alang lamo ngomong minjem nenget, minjem berjam-jam. Ai, dah. Sendal, sendal. Dah. Yamaha, semakin di depan. Gaspol.